Kiedy rano się obudziłem, powiedziałem coś do mojej żony. Ona powiedziała, że się umówiłem z pastorem. A być może teraz myśli, że się umówiłem z Tomkiem. Bo modliłem się i tylko podszedłem do niej i powiedziałem jej: przygotuj się, bo dzisiaj będziesz mówiła świadectwo z Bożym. Ona powiedziała do mnie: umówiłeś się z pastorem. Teraz już wie, że się nie umówiłem. Chcę wam powiedzieć, że ona tak nie powiedziała rzeczywiście to, co powiedział Tomek, nie powiedziała wszystkiego. Powiedziała tak pochlubnie, ale i tak łzy mi pociekły. Wiecie, przeżywałem to ja od samego początku, wiecie, w naszym życiu to, co się stało, wiecie, powiem wam tak, może szybko przejdę, to chcę powiedzieć. Tak jak wspomniała Sylwia, jak nam się urodziło dziecko, kiedy pojechaliśmy do szpitala, kiedy urodziła się Maja, nie mogliśmy uwierzyć w to, co lekarze powiedzieli. Przecież ja służę Bogu. Boże, zgrzeszyłem? Gdzie zgrzeszyłem, lekarze stwierdzili, że urodziło się dziecko chore. I to zespół Edward. Co to jest? Nie wiedzieliśmy. Ale wiecie, lekarze tak nas zaczęli po prostu, że tak powiem, przez lekarzy, że już nie ma szans, że musimy przygotować się na najgorsze, że jeszcze 2 tygodnie i tak dalej. Wiecie, ja nie mogłem się z tym pogodzić. Ja nie mogłem się pogodzić z tym. Powiedzieli, bardzo, bardzo ciężka wada serca i to dziecko nie ma szans. Moja żona przeżywała bardzo, Sylwia, ja również, ale żeśmy się nie podawali. Modlili gdzieś w środku, żeśmy mieli wiarę, żeśmy się modlili, że będzie wszystko dobrze, że wszystko będzie ten. I wiecie, natrafiliśmy na taką lekarkę we Wrocławiu, pani Mikulska, prawda? Natrafiliśmy na tą lekarkę i ona, kiedy lekarze zbywali, oglądali jej nóżki i tak dalej, te wady, to ja się trochę oburzyłem i powiedziałem do jednego lekarza, bo on powiedział, że nie ma szans, że się przygotowali na te najgorsze, ja powiedziałem tak. Mówię, na co pan się kształcił? Na kardiologa. To niech pana bije serce, ale życie pan pozostaw w ręku Boga. Bo to Bóg daje życie i on zbiera, i on wie, kiedy zabrać się na życie. Jeśli pan może coś zrobić, to niech pan pomaga. Wiecie, i on nic nie powiedział, ale ta lekarka, ja wyszedłem, aż się popłakałem i ta lekarka wyleciała za mną i powiedziała: nie bójcie się, ja zrobię wszystko, żeby się podjąć tej operacji. I tak się stało. Rzeczywiście tak się stało, ona się podjęła tej operacji, Mai, i zrobili jej tę operację. I ona rzeczywiście tę operację przeżyła. I była z nami, myśmy ją wzięli do domu, później Danka była z nami tam w szpitalu, wtedy modliła się, poszła tam do niej. Nikogo tam nie wpuszczali, a Bóg tak uczynił, że nawet nas nie wpuszczali. A Danka przyjechała się modlić. Nie wiem, jak to się stało, że wpuścili Dankę. A myśmy nie mogli tam wejść, a Dankę wpuścili, to było od Boga. Weszła tam się pomodlić. Gdyśmy później wzięli to dziecko do domu, było z nami. Chcę wam powiedzieć, przez 19 miesięcy. Miała 19 miesięcy, odeszła. Mam ją zabrał. Zmarła. Wiecie, ale zaraz przed tym, jak powiedziała Sylwia, dowiedzieliśmy się, ja się dowiedziałem, żona robiła badania, ja zadzwoniłem do lekarza, lekarz tak bezpośrednio powiedział do mnie: natychmiast do szpitala, żona ma raka złośliwego i to bardzo już wielki, bo to 2 guzy z jednej i z drugiej strony. Mówi, to jest rak złośliwy, mówi, nie wiem. Oby nie było dobrze. Wiecie, nie wiedziałem, co zrobić. W jednym momencie tak, jakby mi coś tutaj zapadło się. Tam w środku mi się zapadło, nie wiedziałem, co robić, do kogo iść. To wsiadłem w auto, w samochód i pojechałem tam do parku. Słuchajcie, tak krzyczałem do Boga, tak się darłem. Mówię, Boże, co się dzieje w moim życiu? Co jest nie tak? Może, tak jak mówili bracia, może źle przyjąłem Ciebie do serca. Może źle Ci służę, może Panie gdzieś grzeszę. Wyjaw to. Panie, zrób coś. Tak krzyczałem do Boga i przyszedłem tutaj z braćmi, poprosiłem braci, wychodźcie, mówię, ze mną modlić się, proszę was, mówię, chodźcie. I wszedłem tutaj, wiecie, i pamiętam, jak stanąłem do Boga tak rękami do góry, tak się modliłem. A Bóg chciał mojego uniżenia, więc uklęknąłem. I zacząłem na klęcząco wołać do Boga.
Bóg mówi, że jeszcze niżej muszę się uniżyć. Więc rozłożyłem się, nie patrzyłem, czy będą się śmiać ze mnie, czy coś. Rozłożyłem się całkiem na ziemi przy braciach. Mówię, Boże, przebacz mi, Panie, mój grzech. Oni Cię nie proszą, ale tylko o to, abyś nam przebaczył. I zacząłem prosić Boga o moją żonę. Mówię, Boże, jest mi potrzebna. Jest potrzebna moim dzieciom jeszcze. Panie, zostaw mnie, Panie. Proszę Cię, Jezu, tyleśmy przeszli. Dziecko ten. I wiecie, tak jak powiedziała żona, kiedyśmy pojechali, ostatniośmy robili te badania, piękna wiadomość. Jest powiedziane, że wieczorem bywa płacz, ale rankiem radość wielka. Musimy ufać tak Bogu. Wiecie, 2 miesiące temu ja przestałem chodzić na nogi. Przez 2 miesiące nie chodziłem znowu na nogi. I przyszły, tak jak mówią bracia, diabeł przychodzi wtedy i oskarża i wiecie, i chce nas po prostu zbić z tropu, nie ma Boga. Gdzie Twój Bóg? Ja tak samo byłem w szpitalu, wiecie, i jak nie mogłem się wykąpać, pielęgniarki przychodziły do mnie, żeby mnie móc wykąpać, ja się nie dawałem wykąpać, a ja nie mogłem chodzić. Więc poprosiłem żonę, żeby żona przyjechała z Brzeszczycy do Wrocławia, żeby mogła mi pomóc. Ogolić się, wykąpać się. I wiecie, i wtedy obróciłem się do ściany, aż zapłakałem. Zapłakałem, że mi poleciały. Mówię, Boże, co jest w moim życiu? I wtedy Bóg mi otworzył taką na stronie, taką książkę czytam, jak Jezus traktował ludzi. I przeczytałem takie, wiecie, tą piękną historię o tym człowieku, który przy tej sadzawce czekał. Który był przy tej sadzawce. I wiecie, i naprawdę nie wiedziałem. Nigdy nie przeczytałem tego, nie wiedziałem o tym, ile on lat tam tak chorował i tak czekał. I kiedy przeczytałem to, ja tak narzekałem, mówię, Boże, co jest? 2 miesiące na nogi już nie chodzę, tu żona, tu może dziecko, tu niedawno tato mi zmarł. Tu ten, mówię, Boże, czemu to nas dotyka, czemu mnie? I wtedy otworzyłem tę stronę i tam przeczytałem to, że właśnie ten człowiek w tej sadzawce. Inni skakiwali, inni przychodzili, a jemu nikt nie pomagał, nie dawali szansy. I wiecie, przeczytałem, że on 38 lat. Tak? Dobrze mówię? 38 lat. Wtedy powiedziałem, Boże, przebacz mi. Przebacz mi, Boże, my musimy być cierpliwi we wszystkim. Cokolwiek się stanie w naszym życiu, cokolwiek będzie, jakieś utrapienie, cokolwiek, jak my musimy być cierpliwi do samego końca. Wiara, wtedy doszło do mnie, że wiara w Jezusa Chrystusa będą cuda. Cuda w dużej mierze zależy od Ciebie i ode mnie. Czy Ty przyjmujesz te cuda? Czy Ty chcesz te cuda? Czy Ty chcesz być zdrowym? Czy Ty chcesz? Ale wiecie, co jest przeświadczeniem wiary? Że choćbym umarł w życiu. Mówię, Boże, cokolwiek by się stało zaraz ze mną tu w tym szpitalu, ja muszę wierzyć, że jestem zbawiony. Jezus nigdy nas nie pozostawi. Jeden werset mam taki właśnie, który chciałbym przeczytać, który Bóg mi dał. I ten werset jest taki, że Bóg zawsze nas wzmacnia w każdej sytuacji. Wierzę, że Edytę wzmacnia. Twojego męża, Twoje dzieci. I wzmacnia każdego dnia. Także i Was. Wszystkich. Moją żonę wzmacnia. Jest napisane w pierwszym liście Pawła do Tymoteusza i w 12 rozdziale. Jest napisane, że dzięki składam temu, który mnie wzmocnił. Chrystusowi Jezusowi. Amen. Amen. On nas wzmacnia każdego dnia. Niech Was Pan błogosławi. Amen. Amen.